Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka n baadiŋ Gambiyankoo bee kontoŋ jumoo la, Ala maŋ jumoo baraajoo dii la n niŋ ali bee la. Ala maŋ n na junuboolu kafari la. Ala maŋ n niŋ ali bee so la mantaa beŋo la. Ka Gambiya bankoo, Ala maŋ Ala ye n deemaa ka a kanandi, ka UDP mansakundaa naati, ka Lawyer Ousainou Darboe ke n na mansa ti 2026 wo ɲiŋ kono. Bii n naata ka foloo miŋ too de, wo le mu ɲiŋ ti ka duwaa n faŋ ye, ka duwaa bankoo bee ye, ka duwaa ɲiniŋ bee bulu. Bari niŋ wo tambiriŋ koolaa, ka naa tenturoo niŋ jayiroo dii dipitewolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka i daa bula biiloo to, biiloo meŋ ye a loŋ ko a naata ka fukaaroolu toora, a naata ka fukaaroolu la koleyaa kafu, bari a naata ka miliyoniyaalu niŋ biliyoniyaalu ke i ke ruwaalu ti. Wo le mu n na président kotoolu ti, i ke i ke ruwaalu ti. Wo le mu UDP la dipitewolu ti, aniŋ dooyinkoolu la dipitewolu. Niŋ dipite koteŋ be kafuriŋ i ma fanaŋ, n buka a moyi, doolu si a fo independent, bari independent jamaa i maŋ a fo. Yoo, woto nte be dooyinkoolu tentu la, i la dipitewolu mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka bankoo nakari, ka bankoo fukaaroolu nakari. N be UDP dipitewolu bee tentu la, mennu ye a loŋ i maŋ soŋ ka bankoo nakari, aduŋ i maŋ lafi ka bankoo diŋolu fentaŋolu taa ka i tu kooma fo fawu. Bari munnu ye a loŋ i la baluwo maŋ i jakali, i maŋ sula feŋ feŋ ma, i la dimbaalu maŋ sula feŋ feŋ ma, puru ka wolu taa ka i ke n na ruwaalu ti, hani i diŋolu niŋ i la musoolu ye i ke n kuŋ na ruwaalu ti. Kaatu ɲiŋ biiloo nte ŋa a je ko i lafita président kotoolu ke la kiŋ ne ti. Duŋ Gambia n si n hakkiloo tu baake. N si n hakkiloo tu baake. Iyo, as far as North Coalition dipitewolu, nte ŋa a fo n na kumoo kono de, n ko ɲiŋ biiloo naata le puru i si wolu muta ɲaameŋ. Anduŋ i lafita meŋ na i ye wo soto le. Fabakary Tombong Jatta niŋ a la APRC group ɲiŋ, i North Coalition soto le, i lafita i la ɲaameŋ. Biriŋ i ye Yaya too bula jee. Bari a be naa koyi la ko ali ye ali faŋ jamfaa le. North Coalition dipitewolu, ali ye ali faŋ jamfaa le, ali ye a miira ali be Yaya meŋ fasa kaŋ, ali ye a jamfaa le. Because atelu be meŋ jiki la, Yaya a te wo soto la Yaya la kuwo to, a koyita ali ma le, Justice Minister ye a fo le, a koyita ali ma fewu. Bari a tara ko ali faŋolu ye ali faŋ ɲaasoo. Komi ŋa meŋ fo. Woto fooɲinkoo daa ali pare de. Ali la ɲiŋ dipitewolu, ali ye mennu bondi jee, i ye neenewo meŋ ke i la, i ye wo le ke i fanaŋ la bii. Ay, nte surprise ta baake ka a fo wolu be soŋ na ɲiŋ biiloo la teŋ ka bula Adama Barrow nooma. Wo ye a loŋ ko itelu sayita mennu noo to, i ye wolu neenee ɲaameŋ ma, kuwo naata naa laa ɲaameŋ. Nte a miira hani Yaya Jammeh faŋo, a si ke noo, a si labaŋ kuma la ɲiŋ fo ɲiŋ dipitewolu la kuwo la. Kaatu n maŋ a miira i ye Yaya faasaa jaŋ. No. Baawo i maŋ i la time taa ka kuwolu ɲini koroosi. I sonta ka vote ɲiŋ na as emergency. No, no, no. Dipitewo ɲanta a la dookuwo ke la, a la homework ke. N ko, dipite buŋo maŋ ke caakandulaa ti. Ali a je le Amerika jaŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Republicanolu meŋ ye a loŋ ko majority ye a la. Bari i faŋo dammaŋolu ka ɲoo soosoo le, i ye presoo ke hani i la speaker kaŋ ne, a maŋ tuu noo jee. Doo koteŋo meŋ faŋo ye a loŋ ko a lafita ka ke jee, i ye n na kumoo moyi, a maŋ vote soto noo. Fo moo koteŋ ne naata. I ka balaŋ ɲoo ma de. Bari niŋ atelu ko mansa ye bill wo bill naati, nte be mansakundaa la patiyo le kono. Hani niŋ a ye a tara ko ite diŋo niŋ i maamariŋo sini i be bataa la a kaŋ, ite ɲanta vote la wo la, i ɲanta i buloo wulindi la wo la le. Dibiteyaa Gambia, nte maŋ a loŋ atelu ye a ke meŋ ti, bari nte ŋa dibiteyaa loŋ ɲaameŋ ma, ali maŋ a nafaa loŋ wo to. Because atelu ye a miira, atelu la bii kiliŋ nafaa, wo le mu dibiteyaa ti. Hani niŋ i ye bankoo tu kooma, ite faŋo la siniŋ tiɲaa, i ye wo tiɲaa le. I ye wo tiɲaa le. I ye i diŋolu la siniŋ tiɲaa. I ye i maamariŋolu la siniŋ tiɲaa. Saayiŋ ite la taa dibite buŋo la, a nafaa le? I taata moolu mennu ye jee, mennu ye beroo fayi i ye, i ye wolu janfaa le. Bari wo bere fayilaa di, mennu ye beroo fayi ɲiŋ dibite bulu wulindilaalu ye, mennu sonta ɲiŋ na, ali la donoo fele. Aduŋ hake wo hake sotota jee, niŋ a mu joolaalu la kodoo ko dunta daadaŋ ti, ite bere fayilaa fanaŋ ye i taa soto jee le. I ye i taa soto jee le. A kummaata le, ŋa a loŋ m be ɲaatonkoo muni tomboŋ na. Haa, bari Fabakary Tombong Jatta la speakeryaa kono, n si n hakiloo laa ɲiŋ siifaa jamaa kaŋ. Moo meŋ loota a ko i ye Yaya Jammeh la sitewo kafu, after a boyiriŋo, a be ɲaatonkayaa la. Niŋ wo ye ɲiŋ siifaalu paasi, fo wo ɲanta tereŋ na moo labaŋ. Biiloolu be jee meŋ ɲanta Gambia diŋolu bee nafaa la, i balanta wolu naati la, i balanta vote la wolu la, wolu le mu emergency ti. M be ɲaa la. Bari i ka biiloo naati meŋ ye a loŋ ko adama kuŋ kiniŋo la nafaa kamma. Bari Gambiyankoo duŋ, n na kuma labaŋ m be naa la jee le kote de. Ali funti, ali ye a yitandi ko Adama Barrow a ye daŋ second termo ɲiŋ to, a kana taa third termo to. A kana taa third termo to. Niŋ moo koteŋ ne taa electiono la, Gambia diŋo le taa electiono la, Ala ye bankoo dii meŋ na, a si a dii wo le, bari Adama ye jii de. Adi ŋa wuli biriŋ saayiŋ ŋa wo kumoo fo de. Adama te tambi la second termo to. Niŋ maŋ wo londi, i ye n na kumoo moyi, woto ali hakkiloo be ɲiŋ siifaa jamaa le kaŋ. Bayiri atelu buka funti ka kafu ɲoo ma, ka la balaŋo yitandi duniyaa la, fo ali ka tu deeriŋ ne. Niŋ a maŋ ke m be ɲiŋ diyaamu kiliŋ kiliŋo meŋ na. Duŋ wo, n lafita diyaamu la ka ɲoo hakkiloo warandi, ka ɲoo hakkiloo londi kuwolu kaŋ. Bari it look like ko, niŋ a tara m be taa kaŋ fanaŋ, doolu be dinkoo wuru la, doolu be a saaree la. Woto m buka taa dulaa to de. Gambiyankoolu la jeeroo ɲiŋ, a be dasariŋ nte fee de. Ala barka baake. Niŋ m bulata meŋ kasi la, ali si katu. Bari UDP dibitoo la, ala barka, doyi dibitoo la, ala barka. Haa, feŋ wo feŋ be fo la, moo te danku la, aduŋ n lafita UDP nkoolu bee, niŋ ɲiŋ dibitoolu maŋ a ke a ɲaama, ntelu le ka naa ŋa i jalayi. Woto niŋ i ye a ke a ɲaama, ali ŋa naa ŋa i jayi. Haa. I ye keloo ke bankoo le ye ɲiŋ to de. A maŋ ke i ye a ke UDP le ye. Ali ye a barka. Yoo, ŋa a moyi le, doolu ka a fo ko haa, UDP dibiteolu ɲanta tara la le jee, i maŋ ɲaŋ na funti si daabula diyaamoo. I be daabula diyaamoo kono muŋ na, i la kaŋo te loo la jee. A maŋ important faŋ i ye daabula ɲiŋ diyaamoo kono, because ɲiŋ maŋ ke bill ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta i la time waste la a la. So, niŋ a ye a tara ko biiloo ɲiŋ, a jamfaa dadaata le, aduŋ a tabita le, aduŋ i ye a loŋ ko a moota de, itelu te kuu noo la jee to. I ye n na kumoo, i ye meŋ ke teŋ, i ɲanta wo le ke la. Moo meŋ foloo ka loo ka ɲiŋ UDP dibiteolu criticize, niŋ i maŋ a ke a ɲaama, m be wo moolu kono le. Bari ɲiŋ siloo nte ko, ali ŋa plus dii la, UDP dibitoo niŋ doyi dibitoo i ye a kata le baake, i ye meŋ ke i ye bankoo le je. Aduŋ nte be i kooma bii, m be i kooma siniŋ. N ɲanta i tentu la ŋa i jayi. Bituŋ ɲiŋ fanaŋ ŋa a yitandi bankoo bee la ko, jomaalu le be dibitee buŋo la puru bankoo moolu ye aniŋ bankoo la kanoo ye. Ɲiŋ ŋa wo yitandi la. Woto bere fayilaalu, ɲiŋ ŋa a yitandi ali la le ko, UDP ye sampuloo le seti jaŋ aniŋ doyi koodi. Ko itelu le be bankoo jeeriŋ, i lafita bankoo ɲiŋ a ye kana, banku diŋolu kana kunaami. I maŋ taa dibitee buŋo la puru moo kiliŋ na kuwo kaŋ. Woto ite meŋ ye beroo fayi i la dibitoo ye, i ko i ye a miira a be taa jee le puru ka ite ɲaafita. A fele i ye a koyindi i ma le ko i meeɲaa fita de. Niŋ a ye a tara a maŋ ke UDP la dipitewo ti, a maŋ ke doo dipitewo ti, wo koyita ali ma le bii. Feŋ feŋ diŋ sonta ka ɲiŋ biiloo ɲiŋ paasi, ka ɲiŋ biiloo ɲiŋ approve, wo koyita atelu ma le ko, wolu taata jee le doroŋ ko moo kiliŋ na kuwo kaŋ. Aniŋ i maŋ i miira fanaŋ ko, itelu diŋolu ɲanta baluu la le, itelu diŋolu ɲanta le ka ke feŋ ti. Donc doo itelu le ke feŋ ti bii. Bari sini itelu mamariŋolu di, hani wolu be tu la fukaarayaa kono. Bari muŋ ye a loŋ ko a mu bannaa ti bii, wolu diŋolu, wolu mamariŋolu, wolu mumuriŋolu, wolu si naa naa ye ke itelu diŋolu kunna bannaa ti aniŋ kinni ti. Itelu ye feŋo bee dii wo maarii la, i ko i be a support la. I lafita i diŋolu ye feŋo bee dii wolu diŋolu la. I lafita i mamariŋolu ye feŋo bee dii wolu mamariŋolu la. Wo tumoo itelu kara i miira ɲaadii? Ɲiŋ ne mu nte la miira kumoo ti jaŋ n si meŋ fo noo. Ɲiŋ maarii ɲolu kara i miira ɲaadii, munnu ye a loŋ ko i ko président kotoolu, itelu lafita wolu le ye tu baraka la, i niŋ i la family, wolu bee baraka doroŋ, bari itelu hani itelu koomoo maŋ baraka. Ɲiŋ deemeeta de. I ka a fo hadamadiŋo si moo kanu, i ye a tambindi ite faŋo la. I ye moo kanu, ka a tambindi bankoo bee la. Bankoo meŋ ye a loŋ moo miliyoŋ 2 be jee aniŋ feŋ. I ye moo kiliŋo la haajoo jaara, i lafita moo kiliŋo ye tu wo bee kuŋo kaŋ. Ali a fo n ye silaŋ, meŋ ne dasata kiɲiyaalu to. Ali a fo n ye, maaloo. Kinni ka meŋ soto, i ko président kotoo de ye ke m bulu wo ɲaama. Ali a fo n ye silaŋ. A nene attempt la nuŋ ko Yaya Jammeh moolu tombonta mennu ye a loŋ ko i lafita ka a ke kiŋ ti. Bari fo ŋa n hakkiloo tu le baŋ, wo kuwolu be taama kaŋ tumoo meŋ na, jumaa le be dipitee buŋo ɲaatonkayaa la. Aniŋ n naata n hakkiloo tu le baŋ, ɲiŋ luwaa meŋ fanaŋ ye a naati teŋ ka a ke certificate of emergency ti, urgency ti. Niŋ i ye a je a loota, meŋ be dipitee buŋo ɲaatonkayaa la, a dadaa maŋ fo a kooma, a miirayaa te fo la a kooma, a pulaanoo maŋ fo a kooma, aduŋ i maŋ a je a ye ɲiŋ fanaŋ tambindi. Woto n si n hakkiloo tu baake, kabiriŋ waatoo meŋ na i be ɲiŋ tomboŋ na ka a ke speaker ti, speaker niŋ deputy speaker, i ye history le soto bankoo kaŋ meŋ tambita, m bee ɲaa ye meŋ je, moo maŋ a fo moo ye. Anduŋ a keta bankoo history jawu baalu le ti, itelu la ɲaatonkayaa kono, i ye kumakaŋo meŋ fo, fo i ye baaroo meŋ ke. Bari niŋ n naata je kotenke, ɲiŋ président ye wo taa ka wo tambindi kotenke, londi bankoo la opposition kummaa to kotenke. Bankoo diŋo bee be siiriŋ, n maŋ wuli ŋa demonstration ke, ŋa balaŋ baayaa ɲitandi, n tuta diyaamu meseŋo la ŋa n dee. Ŋa muŋ ne miira ko meŋ ɲanta naa la wo koolaa ka tambi ɲiŋ na? Kabiriŋ wo tumoo nte wo ye a miira le ko ɲiŋ siifaalu bi naa la de. Awa ɲiŋ ne fanaŋ mu Adama Barrow, a munta ye ate fanaŋ tooroo le ɲiŋ ti, komi ko i la miiroo fee i ye meŋ plani, puru a be ke la kiŋ ti. Bari Ala maŋ Ala kalaa niŋ Ala la keeroo ke m bendi. Ɲiŋ kamma la ko, niŋ i ye a je ŋa wo fo, wo le mu ɲiŋ ti. Ala maŋ Ala ye mansa kutoo naati meŋ ye a loŋ ko a si ke noo Lawyer Darboe ti aniŋ UDP. Meŋ ye a loŋ i ye bankoo je, i si falindiroo ke noo ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko itelu ye janfaa meŋ dadaa banku diŋolu kamma, Ala kana itelu sawoo ke noo. Kaatu ɲiŋ mu janfaa baa le ti banku diŋolu kunna. Bankoo meŋ ye a loŋ feŋ te a bulu, a diŋolu be bataa la, i be faa la baalu kono. Niŋ i ye a je i be taa kaŋ, i be faa la baalu kono, i maŋ baluwo le soto i faŋolu yaa. Bari hadamadiŋolu be jaŋ ne, Amerika jaŋ. Jumaa le ka hani a loŋ wolu be daameŋ? Feŋo bee be i bulu, i be karaŋ kaŋ. A la musoolu miliyoŋolu be i bulu, i be siiriŋ. Ate faŋo biliyoŋolu be a bulu, i be siiriŋ. Hani saayiŋ ali ko, ŋa naa niŋ wo jiita fanaŋ, a niŋ président kutoo le kaaɲaŋ. A ɲoŋ neniroo, neniri biiloo a maŋ soto. Bari Ala barka UDP dipitewo niŋ doo dipitewo mennu balanta ka hani daa bula diyaamu.